One more time. Rwanda! And we thank you so much our dignitary. Thank you. Perezida w'ishyirahamwe rya ruhago mu Rwanda Ferwafa akaba yitwa Shema Ngoga Fabrice yatangaje ko u Rwanda rwatanze ubusabe bwo kwakira irushanwa rihuza ibihugu bya Afurika National League cyangwa se AFCON mu mwaka wa 2029. U Rwanda ruherutse kwandika amateka yo kwakira amatsinda abiri y'irushanwa ritegurwa n'ishyirahamwe rya ruhago ku isi FIFA ariryo FIFA Series 2026. Nyuma y'iki gikorwa hari gutegurwa irushanwa rihuza amakipe yo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba ndetse no hagati bakunda kwita Sekafa Kagame Cup rizabera mu Rwanda kuva ku itariki ya 18 Nyakanga kugeza ku itariki ya 9 Kanama 2026. Mu kiganiro na televiziyo Rwanda, Shema Fabrice yahishuye ko mu yandi marushanwa u Rwanda rushobora guhabwa harimo na Africa Nations League. Yagize ati muri uyu mwaka dufite amarushanwa ya Sekafa, twanatanze icyifuzo cyo kwandika ndetse no kwakira African Nations League 2029. Uri kumva ko tugomba kwitegura kugira ngo tuzabikoreho neza tukaryakira nk'uko u Rwanda rusanzwe. Turacyari mu cyiciro cya mbere, hazagerwaho n'umwanya wo kubikurikirana. Ni amarushanwa menshi dushaka kuzana mu Rwanda aho byadushobokera byose. Icyiza nuko dufite ubushobozi bwo guhera kuri Perezida wa Repubulika na Minisitiri badushyigikira kugira ngo u Rwanda rube igicumbi cy'imikino. Irushanwa rya African Nations League cyangwa se AFCON rikinwa nk'irisanzwe ribaho i Burayi ryitwa UEFA Nations League. No muri Aziya ryitwa AFC Nations League. Rizajya riba muri Nzeri, Kwakira n'Ugushyingo ndetse buri mwaka guhera muri 2029. Rizajya rikinwa n'ibihugu 54 binyamuryango bya CAF bigabanywemo ibice 4 cyangwa se amazone, aho ibihugu bitandatu bizajya mu gice cy'amajyaruguru naho igice cy'Iburasirazuba, Iburengerazuba no hagati n'icy'amajyepfo bigire ibihugu 14. Imikino izajya ikinwa muri Nzeri n'Ukwakira. Ibihugu byatwaye ibikombe buri gice bizajya bizahure mu Gushyingo byishakemo icyegukana igikombe ku rwego rwa Afurika. Perezida wa Ferwafa rero Shema Ngoga Fabrice yahishuye ko u Rwanda rwasabye kwakira iri rushanwa rya UEFA Nations League, African Nations League